Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всяко робо ответа недоумеюще сию Ти молитву, яко Владыце грешных приносим. Помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Честное пророка Твоего, Господи, торжество, нему Церковь показа, человеки ликуют, ангели, Того молитвами, Христе Боже, в мире управи живот наш, да поем Ти: Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многая множества моих, Богородице, прегрешений. К Тебе прибегох, Чистая, спасения требуя. Посети немощствующую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего дати ми оставление, яже содеях лютых. Едина Благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятая Троице, Боже и Содетелю всего мира, поспеши и направи сердце мое начати с разумом и кончати делы благими богодухновенные сея книги, яже Святый Дух усты Давидовы отрыгнул, ихже ныне хочу глаголати аз, недостойный. Разумея же свое невежество, припадая молюся Ти, еже от Тебе помощи прося. Господи, управи ум мой и утверди сердце мое, не о глаголании устен стужатися, но о разуме глаголемых веселитеся и приготовитеся на творение добрых дел. Яже учуся и глаголю, да добрыми делы просвещен, на судище десные Ти страны причастник буду со всеми избранными Твоими. И ныне, Владыко, благослови, да воздохнув от сердца и языком воспою, глаголя сице: Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареви и Богу нашему.